Sebelum lanjut, kita jalan lagi nih. Wah, di sini ada ikan yang dibungkus plastik. Ada baby udang. Ada udang kecil ditaruh di piring besi. Di sampingnya ada bandeng 4 ekor dijual 20.000. Ada yellowfin tuna, ada cumi lagi. Kita ketemu cumi lagi. Di sini ada ikan bete-bete, ikan katombo juga. Ini ibunya minta disut. Katanya jangan cuman ikannya yang diambil, dia juga kata supaya viral. Ikannya mahal harganya kata.